Herkese merhaba. Ameliyathanede bu sabah ne var? Ameliyathanemizde bu sabah 16 yaşında bir kızımız var. Kendisi uzun süredir sık tekrarlayan bademcik iltihaplarından şikayetçi ve çok büyük hacimli bademcikleri de olduğu için aynı zamanda horlaması da olan bir hastamız. Maalesef horlamaya bağlı uyku kalitesi de azalmış, sabahları yorgun uyanması mevcut, derslerine çalışmasını da etkilediği için ve önümüzdeki senede birkaç sene sonra da sınava gireceği için bu hayat kalitesi başarısının oldukça etkilediğini iletti. Ayrıca kullandığı antibiyotik sayısı inanılmaz. Hemen hemen her ay antibiyotik kullanmak zorunda kaldığını, boğaz kültürlerinde genellikle beta hemolitik streptokok yani halk arasında beta diye tabir ettiğimiz mikrop ürediğini iletti. Kriterler karşılanınca tabii biz de cerrahi önerdik. Birazdan ameliyatımıza başlıyoruz. Ameliyatımız az önce bitti. Hastamıza bademcik ameliyatı yaptık. Tonsilektomi ameliyatı. Ve bademcikleri ağız içerisinden çıkarmak yani hemen hemen çok zor oldu, öyle söyleyebilirim. Ve ameliyat sırasında da hastamızın daha önce geçirdiği enfeksiyonların bırakmış olduğu bademcik dokusu içerisinde pis kokulu akıntılı odaklar mevcuttu. Bademcik taşları mevcuttu. Ama sorunsuz ameliyatımızı bitirdik. Gayet de başarılı geçti. Hoşça kalın.